Assalamualaikum sadayana, kembali lagi di channel saya. Hari ini saya mau ngambil sayur jaat. Biasanya kebanyakan orang nyebut sayur ini kecipir. Oh iya, berhubung di sini ada buah pepaya yang mau mateng, kita langsung ambil aja ya. Oh iya teman-teman, hari ini kita ngambil buah dan sayurnya di rumah nenek dulu ya. Sesampainya di rumah, suami saya langsung belah kelapa. Lanjut, kita bersihkan sayur jaat yang tadi kita ngambil di rumah nenek ya. Oh iya, berhubung sayur jaatnya sedikit, kita campur pakai pare aja ya. Langsung saja kita tumis bumbunya ya. Setelah bumbunya harum, lanjut kita masukkan sayuran yang sudah dipotong tadi.
Dan akhirnya oseng jaat dan parenya sudah jadi. Langsung dimakan bareng suami. Terima kasih sudah menonton video kami. Nantikan video selanjutnya. Assalamualaikum.